Дьэ, күндү ютубунан көрөөччүлэр барыгытыгар үтүө күнүнэн диэххэ сөп. Хороҕор баҕар киэһэннэн буолуон сөп, хороҕор сарсыарда буолуон сөп. Биһи ааспыт саас сүнньүнэн 1921 сүүрбэ кыһыллардааҕы үрүҥ бастаанньа буолуутун уонна үрүҥ бастаанньа хаамыытын уонна түмүктэниитин туһунан Син элбэх лиэксийэлэри ыыппыппыт. Бүгүн буоллаҕына атын событиеларга киирэбит. 1922-сүүрбэ үс сыллардаахха Саха сиригэр Пепеляев генерал интервенцията буолбутун, ону саха автономнай социалистическай революциятын бэйэтин күүһүнэн, кыаҕынан хайдах кыайбытын туһунан ону кэпсиэхпит. Бүгүн ол саҕаланыыта буолуо. Баҕар икки-үс лекция барыан сөп, төһө баҕарар кэпсиэххэ сөп, ону биллэн турар. Ол онно кыах тиийэрэ хаарбах. Сөп. Бу ааһан эрэр 2022 сылга Саха Республиката тэриллибитэ 100 сылын көрсүбүппүт. Ол гынан баран онно элбэх ситэ оҥоһуллубата, ситэ сыаналаммата, ситэ бэлиэтэммэтэ. Ону хайыыр да кыах суох. Оттон бу туохпутугар сотору киирэ сотору буолаары турар Саҥа дьылбытыгар 2023 сыллаахха Пепеляев генерал Ол Саха сиригэр киирбит интервенциятын үлтүрүтүү уонна Пепелээп сэриилэрин Саха сириттэн үүрүү эмиэ 100 сыла туолуоҕа. Сөп онно дьэ хайдах төһө хачча кыайыылаахтык, ситиһиилээхтик уонна интэриэһиргээн тугу эмэ оҥоробут дуу суох дуу, ону биллэн турар эһиги гражданнар ол кыаххытыгар буолар. Сөп Дьэ бу Пепеляев генерал Саха сиригэр киириитин буоллаҕына урут наар авантюра диэн ааттыыллар этэ. Авантюра диэн кыаллыбаты көрөн туран оҥорорго дьулуһуу эптэ. Бу дьиҥинэн авантюра буолбатах этэ. Кыл мүччү чабыһыыта ол Пепелээп санаабыт санаатын толорботоҕо диэххэ наада. Кини быһа сиринэн киирэн хайыахтаах этэ. Сибииргэ барыахтаах этэ. Ол онно Сибииргэ барарыгар сахалартан саллааттары хомуйан туох дивизия ду туох тэринэн баран киирэн онно ол Сэбиэскэй былааһы Сибииргэ уулларарга онно турунуохтаах этэ. Ону кэтэһэр, күүтэр күүстэр бааллар этэ. Онон ноор ити Строд Якутской тайге диэн кинигэтигэр кытта суруйар үчүгэй баайытык. Пепелээпкэ кэлэн ити Сибиир улахан куораттарыттан өссө көссөн бараллар эбит. Биир Калашников диэн киһи оннооҕор 500 кыһыл көмүһүнэн 500 солкуобай харчыны илдьэ барбыт. Онно бэлэмниир ол Пепелээп кэлэрин бэлэмниир үлэни ыытарга. Онон буолла барыта бу саха атыыһыттара, сахалар, саха интеллигеннэрэ Пепелээби ыҥырбыттара диир баһан этии эптэ. Оттон биллэн турар Пепелээпкэ тиийэ сылдьыбыттара икки киһи. Ол тиийэннэр дьэ ол эмиэ кэпсээбиттэрэ онно чэ быһата кинини саха сиригэр күүтэллэрин курдук. Ол гынан оннук буолбатах этэ. Пепелээп ону иһин биир өйдүүр эбит, ол эрээри баҕар туора кыаллыа диэн ол киирбит эбит. Тоҕо ол ону өйдүүрүн этэр буоллахха бу кэнники ити гласность буолбутун кэннэ Пепелээп динемнигин хоро өрүттэрин бэлиэтии сылдьыбыттара, онно бэлиэтииригэр барыта кини бэрт ыарахан суолга туруммутун уонна онтукатыгар сүрдээх элбэх ыарахаттары бу саха сиригэр киирэригэр ону бэлиэтээбитэ баар эптэ. Аны буоллаҕына бу туохча саха сиригэр киирэр диэтибиттин. Ону буоллаҕына билигин сорохтор өйдүөхтэрэ суоҕа. Оччолорго Охотскай муора кытыла Уонна ити Охотскай муора икки улахан морской портара Аян уонна Охотскай Саха АССР-га киирэллэр этэ. Онон буоллаҕына Пепеляев кэлэн Айааҥҥа сүөкэммитэ. Ол 1200 киһилээх дружинатын ону буоллаҕына хантан Саха сиригэр буолуоҕай? Бу Саха сирэ буолбатах, айаан Охотскай даҕаны. Саха сирин границатыгар киирбэтэх, ол аата Пепеляев Саха сиригэр киирбэтэх диэн этэллэр. Ону буоллаҕына бу Сэбиэскэй да кэмҥэ оччолорго иһин биир Саха сиригэр киирбитэ дииллэр. Уонна буоллаҕына оннук түктэри өйдөбүл син биир онно хааларын курдук балаһыанньа этэ. Дьиҥинэн буоллаҕына манна Айаан да Охотскай да Саха сиригэр киирэрин быһыытынан соҕурууттан, киинтэн Байкаловы, кими Бараховы, Ойуунускайы, Омуһа эмиэ баара онно Саха сирин чөмчөкөлөрө ити кыһын бары Саха сиригэр бааллар этэ. Олорго бу Пепеляеви бэйэҕит күүскүтүнэн тохтотуҥ уонна кинини кыайар буоллаххына онно үлтү сынньан кэбиһиҥ диэн. Дьэ, ыарахан этэ. Пепеляев ол туохтара аҕалбыт дьонноро барыта сэрии бөҕөнү ааспыт кыра уонна анныкы уонна ортоку офицерскай кадрдар, ону кытта унтер-офицерскай туох кадрдар. Унтер-офицер диэн сержант, старшина ити туга. Оччолорго унтер-офицер дэнэр этэ. Уонна ити итинник тугунан араараллар этэ. Хин биир офицердар курдук категорияннан. Дьэ, маны утары буоллаҕына биллэн турар туохтар 1921 сыллаахы сайын манна соҕурууттан кэлбит Петроградскай полка хорҕото аҕыйах өттө. Аны буоллаҕына от ыйыгар кэлбит 230 облисполком аатынан полка бүтүннүүтэ кэриэтэ хаалбыта. Ол гынан баран ол 230 полка халлааттара бары хаҥа хаҥа мобилизацияламмыт эдэр бааһынай уолаттар этилэр. Ити ону ити Байкала бэйэтин ахтыытыгар донно инньэ диэн этэр. Серые инертные крестьянские парни диэн ааттыыр. Аны буолла кинилэр оттолоругар урукку ити Антонов Махно иҥин баандаларыгар сылдьыбыт эдэр уолаттар кинилэр ортолоругар бааллар этэ диэн ааттыыллар. Уонна оччолорго уһуннук тэнийэ барбакка эттэххэ, Иркутскайдааҕы хамаандабанньаҕа бэринэр этибит, 12 стрелковай корпус диэн. Бэһис армия буоллаҕына туохха баран хаалбыта, Дальний Восток куораттарын дьоппуоннар туохтан көһөн тахсыбыттарын, Японияларга төннүбүттэрин кэннэ ону ыларга ДВР Дальневосточная Республика диэни ону суох гынан баран онно ордон хаалбыт үрүҥнэр туохтарын сэриилэрин үүрэн таһаарарга холобур онно барбыттара сэрии үлтү сэриилээн ыларга онно буоллаҕына Кинилэр оннуларыгар ол 12 корпус кэлбитэ. Ол командующая Чайковскай диэн ыраахтааҕы армиятын полковнига. Аны буоллаҕына Новосибирскайга оччолорго Новониколаевскай дэнэр Сибирскэй военный округ командующайынан Петин диэн ааттаах уруккута ыраахтааҕы генерала кэлбитэ. Аны буолла кини ыстаабын начальнигынан Любимов диэн ыраахтааҕы армиятын генеральный тугун ыстаабын начальнига буола сылдьыбыт полковник кэлбиттэрэ. Бу дьоннор буоллаҕына Саха сирин условиятын билбэт дьоннор этэ уонна быһаччы хамаандалыыллар этэ. Байкалов буолла оччолорго Уверевиһи тылыгар киллэрэн кэлбитэ манна биһи хорооспоккут диэн олохтоох балаһыанньаны биһи бэйэбит билэн онно үрүҥ бастаанньаны тохтотуохпут онно иһэ олоҕурооһумаҥ Чэ быһата биһиэхэ толоруохпут диэн. Оттон бу дьоннор истибэтэхтэрэ уонна буоллаҕына аһа үөлэ суох уонна илдьирийбит сайыҥҥы таҥастаах ол туохтара үс сүүстүү киһилээх этэрээттэри туохха Петропавловскайынан Айааҥҥа диэн ааттаан ыыппыттара биир этэрээти, иккис этэрээти Ааллаах үүнүнэн Охотскайга ыыппыттара. Ити Төҥүлүннэн, иҥининэн, Чурапчыннан айаннаан барбыттара. Сөп. Бу дьоннор кыайан кыһын онно хоргуйан өлөр кыахтаах этилэр, эбэтэр тоҥон өлөр. Ону билэ-билэ ыыппыттара. Байкалова типпэккэ эрэ. Ол Охотскайдааҕы этэрээт буоллаҕына Ааллаах үүҥҥэ онно тохтоон хаалбыта. Таҥаһа бүтэн, аһа-үөлэ эмиэ бүтэн. Оттон Петропавловскайга Тиийбит ол били айааннааҕы этэрээт буоллаҕына Халгы кыайан эмиэ айанныыр кыаҕа суох буолан Петропавловскайга хааттаран хаалта. Олоро кыһын биирдэ өрөһүйбүттэрэ. Ааллаах үүн этэрээтэ хоргуйан тоҥон өлөрүммүтүн Чурапчыга албыттара. Ити хаар түспүтүн кэннэ, оттон Петропавловскай этэрээтэ буоллаҕына олунньуга диэри онно ыһыппыта. Уонна буоллаҕына кинини оччолорго кыах хаҥа тиийбитинэн туохха тохсунньу ый бүтүүтүн диэки хаҕалаан олунньу ыйга туохтан Амматтан устуруоду ыыппыта Байкалов бу этэрээти илдьэ кэл диэн. Онно онно хаалбатыннар. Манна Амма холободутугар аҕал диэн. Онно Кэлбиэ тиийбитигэр кинини бэйэлэрин командирдарын Дмитриев киһини сирэн бараннар этэрээт коммунистара бойкоттааннар устуруоду командир оҥорбуттара. Дмитриеви туох ыстаап начальнига. Бэдэрэйинэн айаннаан сыккыраан айаннаан истэхтэринэ Амма Холободатын ол кэмҥэ Рейнгард диэн Пепеляев полковнига сэриилээн ылбыта соһуччу баҕай. Уонна буоллаҕына устуруоттаах ультиматум ыыппытыгар уонна Амматтан биир уруккута Насировком председателэ киһи кистэлэҥинэн ол туохха чэ быһата парламентер буолан барбыт киһиэхэ сурук биэрбитэ маны устуруокка биэр диэн хахалыы суруйан баран ол онно буоллаҕына эһи бэрэммэккит биллэр бэринимэҥ уонна буоллаҕына эһигини манна тоһуур оҥоро сытыараллар тоһуурга киирэн биэрээри иһэҕит ол бэриммэх буоллаххытына эһиги бэриниэххитин баҕарбат буоллаххытына төһө эрэ сиргэ онно суол арахсыыта кэлиэ онон уҥа диэки туораарыҥ онно саһыл сыһыы диэн туох баар алаас баар онно ыаллар бааллар олорго тохтооҥҥут онно хайаан бэлэмнэниҥ уонна онно хаба түһэр буоллахта онно сэриилэһиҥ диэн Саха киһитэ ыыппыта. Иннинэн устуруоттаах туохтара эпопеялара 18 сууккалаах ледовай осада чэ ол буолбут бирисиинэтин ити аҕыйах тылынан эттим. Аны буоллаҕына Пепеляев кэлиитин буоллаҕына саха сиригэр өргө диэри билбэккэ олорбуттара диэн буолар. Ол гынан баран туохха сүрдээх эрдэттэн атырдьах ыйыттан ыла Туох диэн маннык баар эбит. Выписка из сводки информационной части Главного управления Госполитохраны ДБР о готовящейся Якутскую область экспедиции Пепеляева диэн. 16 августа 1922 года. Белогвардейцами подготовляется грандиознейший план выступления с одной стороны на ДВР, где действующими силами являются Шильников в Забайкалье, Сычев в Амур, Семенов атаман Приморье, затем на Советскую Сибирь через Якутскую область, через генерала Пепеляева и, наконец, Монголии через Килерше инньэ диэбиттэр. Бу маны уһуннук ааҕа барбаппын туох диэн. Бу, бу, бу маннык олааты биллэр эбит. Ону боллоотто биллэн турар туохха Саха сирин халалтатыгар байыаннай халалтаҕа Байкалапка, партийнай халалтаҕа Бараах Байкаловка партийнай салалтаҕа Бараахап этэ оччолорго туох партийнай хаамай главный салайааччы уонна Губревком председателигэр Ойуунускайга бу балачча кэнниттэн ыыппыттар. Аны ол Саха сиригэр кэлэрин билбэккэ сырыттахтарына ити Байкалов ахтыытыгар этэр миигин соһуччу баайы буоруларга олох безотлагательно кэлэҕин хайаан даҕаны олох туох наадалаах информация баар диэн. Туохтан Петропавловскайтан, это Нелькантан эбит эптэ. Ол ким бэйэҥ ыыппыт тугуҥ этэрээтиҥ айаан этэрээтин командира Исай Карпелин ырар диэн. Туох буоллаҕай дии санаан моторнай лодканан буоруларга туоруур. Оччолорго буолла кабели Өлүөнэ эбэннэн кыайан туораппатахтар, ол түмүгэр буоллаҕына буоруларга быраан үрдүгэр наһаа күүстээх радиостанцияны туруорбуттар эбит биһиэннэрэ. Ол буоллаҕына бүтүн тугу барытын Дальний Востокка тиийэ барытын барытыгар иһиллэр, ону кытта кэпсэтэргэ радиостанция эбит. Ол радиостанцияны 20 халлааттаах красноармейстаах кыра тэрээт харабыллыыр эбит. Аны буоллаҕына дьиҥнээх оччолордооҕу кэми көрбүт хойуккааҥҥа диэри тыыннаах туоһу мин аҕам Куолаһап Сэмэн Бөтүрүөбүс оччолорго 10 саастаах уол эбит. Ол буоллаҕына биирдэ арай туохтан Дьокуускайтан мотуордаах оҥочо тигинэтэн кэллэ диэн. Онно оо Байкалов кэлбит диэтилэр диэн. Байкалов кэллэ уонна дьэ онно тиксэн баран сатыы үөһэ таҕыста ол буоруларга. Радионан кэпсэтээри кэлбит диэн буолбут. Өр баай онно буолбут, кэпсэппит Байкалов. Онтон хирэйэ хараҕа дэлби сууллубут, улаханнык санааҕа түспүт киһи тахсан түһэн ол моторкатыгар кэлэн ол Дьокуускай диэки бара турбута диэн этэр этэ аҕам. Ону кыра оҕолор онно ол уончалааҕын оҕолор оонньуу сылдьаннар оччолордооҕу оҕолор үгүстэрэ сүрдээх болҕомтолоох буолаллар эбит уонча саастарыттан ыла уоннарыттан тахсыбыт оҕолор баар буоллахтара. Дьэ онтон буоллаҕына дьэ туох күһүн улахан туохтар буолбуттар событиялар ону дьоттон аҕам кэпсээнэн ону кэпсии барбаппын туох Дьокуускайга дьэ бэлэмнэнии буолар. Хайдахына эбит этэрээттэрбитин барытын Дьокуускайга хомуйабыт дуу, ханна гынабыт дуу диэн. Сөп. Дьэ бүтэһигэ тиийэн туохха Амма холобудатыгар уонна Чурапчыга улахан этэрээттэр онно олохтуохха уонна кыра этэрээттэри олор тулаларыгар хайыахха ити туохтарга нэһилиэктэргэ уончалыы сүүрбэччэлии отуччалыы киһилээх этэрээттэр онно олохтуохха диэн инньэ диэбиттэр ол гына сырыттахтарына хаар түспүтүн кэннэ күһүн кистэлэҥ Байкаловка туох кэлбит курьер диэххэ сөп ол кэлэн сурук аҕалан биэрбит ол сурук нууччалыы эбит Ол суругу буоллаҕына суруйбут киһи аата Чаарча Хаан диэн эбит. Нууччалыы да атын да аата онно суох. Дьэ онно маннык диэбит. Пепеляев генералы эһи күүтэр буолуохтааххыт. Пепеляев Дьокуускайга олох барар санаата суох. Аны буоллаҕына мин кини тугугар баарбын, кини окружениетыгар киллэрбиттэрэ диэн, аны буоллаҕына туох диэн. Пепеляев Амма Холобудатыгар эрэ тиийэр санаалаах. Ол Амма Холобудатыттан быһа Маралаах диэн сиринэн уонна Лээгиннэн элбэх таба, ас-үөл, сүөһү баар сиринэн онно кыратык тохтоон сынньана түһэн баран Өлүөнэ эбэҕэ түһэр баҕалаах диэн. Өлүөнэ эбэҕэ Покровскай оччолорго дэриэбинэ, Покровскай уонна Сиинэ дэриэбинэлэрин икки ардынан диэн. Онно түстэ даҕаны иэдээн буолар. Эһэ кинини кыайан тохтотуоххут суоҕа. Ол дьаамнар кинини ытыстарын үрдүлэригэр түһэрэн, бииртэн биир дьаамга түһэрэннэр Иркутскайга тиэрдиэхтэрэ. Дьэ онно буоллаҕа кинини кэтэһэн олороллор Иркутскайтан салгыы Сибиир бүтүннүүтүн үрдүнэн. Сибиир бүтүн үөрэ туран сэбиэскэй былааһы уулларан урукку ааспыт гражданскай сэриитээҕэр өссө ынырык сэрии буолаары турар. Ол Пепелеев соҕотоҕун да тиийдэҕинэ диэн. Ол кини этэрээтин илдьэ тиийэн онно холобур тугу сэбиэскэй былааһы суулларан икки өттүттэн кыһыллар эмиэ онно тугу кинини утары туруохтара ол түмүгэр сиэрэй синиэли кэппит уонунан сүүһүнэн тыһыынча нуучча бааһынай уолаттара уонна эр дьонноро ол уоттаах куһаҕан хаҥа гражданскай сэриигэ умсуохтара өлүөхтэрэ сүтүөхтэрэ ону хайдах эрэ тохтотор туһугар Пепелээби туохтаһа хаһыриттэн ханна да ыытымаҥ ону ыытар кыах эһиэхэ дьиҥинэн баар буолуон сөп диэн уонна төһө күүстээҕин иһин барытын этэн биэрбит сөп уонна буоллаҕына туох диэн эһиги тутуу былдьаһаҥҥыт туохха Амма холобудатыттан туох диэки өрө Амма эбэни өрө баран онно Маралаах диэн сиргэ. заставата тэрийиҥ. Наһаа улахана суох буолан баран үчүгэйдик сэриилэһэр саллааттардаах, үчүгэй командирдардаах этэрээти ыытыҥ уонна элбэх үөрэхтээх интеллигент дьоннору онно ыытыҥ. Пепеляев бэйэтэ демократ буола оонньуур. Инньэ гынан барыта агитациянан билигин дьарыктанар. Амма холобурдатыгар тиийдэҕинэ даҕаны онтун халгыаҕа, ону утары бэйэтин утары бэйэтин ол саха уонна тоҥус халлааттарын чэ быһата разлагайдыыр гына онно агитацияны, пропаганданы ыытыҥ. Элбэх хаһыаты, иҥини, кинигэни онно кинилэргэ тиксэриҥ. Ол курдук ол агитацияҕа, пропагандаҕа үлүһүйэн хаалан Пепеляев бириэмэтин ыытан кэбиһиэҕэ. Ол кэмҥэ буоллаҕына эһиги күүскүтүн хомунан баран Дьокуускайтан уонна Чурапчыттан ду хантан ду кинини үлтүһүнньэн кэбиһиҥ диэн. Оччоҕо кини сүрүн күүстэрэ үлтүрүйдэҕинэ кини хайаҕай төттөрү куотуоҕа диэн. Дьонон кытаатыҥ диэн. Ол этэрээккитин үчүгэйдик эрдэ ыһылла соҕус чэ бу хаҥа дьылы күүппэккэҕит эрэ онно ыыта охсуҥ. Ол этэрээти Ити быһата желательно сахалартан тэрийиҥ диэн. Ханнык да буоллун, үчүгэй командирдардаах, саха командирдардаах, саха саллааттардаах, үөрэхтээх интеллигент саллааттардаах уонна политруктардаах этэрээти ыытыҥ. Уонна ол этэрээти сэриилэһиннэримэҥ, Уонна хайаан диэн. Агитацияны эрэ ыытын кинини уонна бүөлээн олордун. Только үчүгэй хэбилэниилээх буоллун уонна үчүгэй командирдардаах, саллааттардаах буоллун. Ааспыт сэриигэ үрүҥ бастаанньаҕа үрүҥнэр ортолоругар да сылдьыбыт буоллуннар. Олор олору эһиги амнистиялаабыккыт уонна бэйэҕитигэр тардыбыккыт, бэйэҕитигэр тардыҥ кинилэри. Онтон туох түһүүтүө суоҕа хата Саха автономнай республиката онтон абыраныаҕа диэн. Инньэ гынан Пепеляевы үүнү бу чаарчакаан программалаан проектаан кэбиспит аныгы тылынан эттэххэ. Дьэ бу чаарчакаан кимий диэн. Чаарчакаан кимин туһунан 60 сыл устата билбэтэхпит эптэ. Ким эрэ бу арааһа эрдэ өлбүт хайаабыт да киһи буолуон сөп диэн. Бу Пепеляев бэйэтин тугугар окружениетыгар баар киһибит, ол гынан барытын кини ол билбит уонна буолла дьиҥнээх анаата бэйэтэ сэбиэскэй былаас диэки киһибит диэн. Ону буоллаҕына ити сэттэ сыллар чэ бүтүүлэрин диэки дуу хайдах дуо Саха государственнай университетын преподавателэ профессор Дмитрий Степанович Макаров диэн Чурапчы киһитэ баар этэ. Политэкономияны үөрэтэр киһи. Ол киһи ону арыйбыта. Уонна ити оччолордооҕу хаһыаттарга даҕаны уонна Хотугу улуус билиҥҥи Чолбон сурунаалга кытта тахсыбыта. Бу Чаарчахаан диэн Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх эбит. Ону барытын итэҕэтиилээх гына ол Дмитрий Степанович онно ол дакаастаабыта. Өр сылларга кими Өксөкүлээҕи бу бэйэтэ үрүҥ бандьыыт этэ, аны буоллаҕына туохтарга буржуазнай националист буолан үрүҥ бастаанньа диэки санаалаах этэ, бүтэһигэр тиийэн ол Пепелеевкэ холбоспута эҥин диэн. Пепелеевкэ кинини кэтэҕиттэн анаабыттар эбит. Тоҕо анаабыттарый диэтэххэ, оччолордооҕу саха гражданскай нэһилиэнньэтигэр улахан аптарытыаттаах дьоннор онно хомуйа сатыыллар эбит ол Пепеляев агитатордара. Аны буоллаҕына манна олохтоох балаһыанньаны бу амнистия буолбутун кэнниттэн нээп политикатын уонна сэбиэскэй былаас хайдах ымнаҕастык гуманнайдык онно сыһыаннаһыыга киирбитин барытын билбэккэ сылдьар патриот, саха патриот дьонноро, демократ дьонноро, саха бастыҥ интеллигеннэрэ онно элбэх киһи хомойуох иһин оччолорго Пепеляев тугур ол өттүгэр барбыттара. Ол курдук саха биллэр интеллигеннэрэ ити атыыһыттар бааллар этэ. Ити Антипин диэн, эҥин диэн. Аны буоллаҕына ким баар этэ? Михаил Көстөкүүнэбис Артемьев онно ол Пепеляев сэриилэрин хаамай бастыҥ командира буола сылдьыбыта. Бу иннинэ буолла Губревком чилиэнэ. Аны буоллаҕына Саха АССР-га үөрэхтээһин тугун систематыгар үлэлиир инспектор иҥин киһи этэ. Ойуунускай быһаччы салалтатынан үлэлээбит киһи. Ол гынан оччолорго ити биһиэннэрэ халымааргытык ити чекистэр сыһыаннарыттан, аны буолла Николскайга элбэх киһини кыргыбыттарыттан, аны Каландарашвили тоһууругар аанньахтыбакка Каландарашвили оҕонньор өлбүтүнэн онно хайдах кини похоронатыгар устуруот хайдах дьаабыламмытын, холобур, улаханнык онно саха интеллигенциятын үөҕэн турар устуруот. Ону барытын көрөн баран бүтэһигэр бу дьоннор хатаны оһохтор диэн кэнники инньэ дии санаабыт уонна буоллаҕына Ойуунскайдаах омуһаптан көҥүллэтэн ол сайын дойдубар кыратык тахсан киириэм кэргэттэрбин кытта көрсүбэтэҕим хыл буолан эрэр диэн көҥүллэтэн тахсыбытын ону үрүҥнэр туохтан Чурапчыттан чугуйан иһэннэр үс аттаах киһи онно ат холбонон кэлэннэр ол ол дьиэтиттэн кэлэн тутан барбыттара Уонна тиийэннэр ону биллэн турар туох быһыы-майгы буола турарын истибиттэр, истэн бараннар ол курдук сырыттахтарына аны туохха Аммаҕа тиийбиттэр Артемия билдьэт уонна буоллаҕына разведка ыыппыттар Солобудаҕа. Онно буоллаҕына Артемия үрүҥнэр диэки барбыт быһыылаах. Көрдүгүт да ытан кэбиһиҥ диэн. Арааһа Субуруускайдаах дуу, Кралиннаах дуу инньэ диэн тугу ыыппыттар. Уонна көрдүү сылдьаллар эбитэ онно Артемьев баар дуу диэн. Ону истэн бу дьоннор миигин өлөрөр санаалаахтар эбит, урукку санааларын билигин да быраҕа иликтэр эбит диэн ол сайыны быһа сүүрбэкки сыл сайын тыаҕа сылдьан баран Пепелээп кэлбитигэр, Айааҥҥа кэлбитигэр аны киниэхэ илдьэ бараллар. Онно холбоһон командир буолар Артемьев. Ити туһунан кэпсээтэххэ уһун. Мин буоллаҕына 2019 сыллаахха барыта түөрт аҥаартан ордук сыл устата суруйаммын биир улахан романы суруйбутум. 1917 сылтан 1922 сылга диэри кэмэ хабар. Туох баар ити сэриилэри, анатын событиялары уонна оччолордооҕу саха сирин олоҕун тугун ханнык эрэ өттүнэн үчүгэйдик көрдөрө сатыыр бэлиэ дьоннору чорботон бэлиэтии сатыыр холобур романы суруйбутум аата өлбөт үөстэниэҕиҥ диэн ону бычык-бычык иккитэ таһаардылар 2019 сыллаахха уонна туохха ортотун ити бастакы чааһа диэн онтон ортотун быйылгы сайын 2021 сыллаахха аччыгый аҥара билигин да сытар Онтон 200 сыл буолан баран бэлиэтиэхпит, харчы бэчээттиэхпит, харчы суох дииллэр. Онон буолла ол роман толору дьэ ол 2019 сыллаахха дьэ тахсан хаалбыта буоллар. Билигин оччолордооҕу событиелары интэриэһиргиир уонна билэргэ-көрөргө дьулуһар уонна ону холобур чэ иһин сөптөөхтүк өйдүүр дьон араҥата билигин киэҥ буолуо этэ. Интэриэс улахан буолуо этэ. Ол сүүс сыллардааҕы событиелар хайдах буолбуттарыгар. Саха норуотун баар буолар дуу, суох буолар дуу туга күнэ-дьыла кэлбитигэр онно туохха хайдах быһыылаахтык онно охсуспуттарын, норуоттарын туһугар саха бастыҥ уолаттарын туһунан онно иһин Арааһа мин саныахпар өйдүөх этилэр. Ол кыаллыбата. Сөп. Аны буоллаҕына маннык Байкалап, Бараахап, Ойуунускай уонна Муоһап мунньахтаабыттара улаханнык. Дьэ уонна ол кыһыл этэрээттэрин хайдах тэрийэри киинтэн биир да саллааты көмөҕө ыыппатахтара онно. Сөптө. Кыахтара суох. Оччолорго уонна Айан суола эбэ туга мууһа үчүгэйдик тура илик, айанныыр кыах суох, Иркутскайтан улахан этэрээттэр кэлэр кыахтара суох. Үп-харчы өттүнэн буолла биир да солкуобай киинтэн кэлбэтэҕэ. Барыта Саха СССР бэйэтэ бу ааспыт үрүҥ бастаанньа кэмигэр айгыраабыт экономикатынан, онон Пепеляевы утары көрсөргө бэлэм олорбута. Аны бу Байкалов Ойуунускай, Бараахап, Омуоһап ол сүбэлэһэ олорон онно биллэн турар элбэх көмөлөһөөччүлэрэ кэлбиттэрэ. Ол Губревкомҥа үлэлиир. туохха ол байыаннай командованиеҕа үлэлиир, аны ол партия оччолордоо обком дэммэт этэ, губбюро иһигэр онно үлэлиир элбэх көмөлөһөөччүлэр бааллар этэ. Улахан мунньах буолбут өптө. Ол онно туох диэн, дьэ доҕоттоор, биир саамай кутталлаах дьыала баар. Бытааннык эстэр миинэ буолуон сөп, биһи сыыһа дьаһаннахпытына. Дьэ ол тугуй диэн. Ол буоллаҕына биһи бэйэбит быйыл сайын амнистиялаабыт, урукку бастаанньаҕа сылдьыбыт Үрүҥ бастаанньа, Үрүҥ армия саха халлааттара уонна саха командирдара. Бу дьоннорго биллэн турар Пепеляев улахан интэриэһин болҕомтотун ууран иһэр. Кини буолла сахалартан тугу батальон ду дивизия ду саамай кыччаабыта батальон ду дивизия ду тэринэн баран Сибиири сэрии барарга оҥостор. Аха ыстанарга аналлаах, хайыһарынан ыстанарга аналлаах трамплин курдук оҥостоору иһэр. Инньэ бу дьоннорбутун хайыыбытай? Бу үрүҥ сал урукку үрүҥ халлааттарын уонна урукку үрүҥ командирдарын диэн. Дьэ, сулумаассы буолбутугар Широков Алексей Дмитриевич диэн үтүө киһи баар этэ. Уруккута оттон учуутал идэлээх киһи. Арҕаа Хаҥалас киһитэ. Дьиҥинэн фамилията ити нууччалыы буолан баран дьиҥ саха киһитэ. Хахсык нэһилиэгэ диэн баар этэ ити билиҥҥи Төхтүр тулатыгар. Төхтүр нэһилиэк, Төхтүр дьаамын, Төхтүр бөһүөлэгин тулатыгар. Ону эһэн кэбиспиттэрэ кэнники сэбиэскэй кэмҥэ. Бу онтон төрүттээх киһи этэ. Кини буоллаҕына туохха үлэлээбитэ. Ол Ойуунускайга Губревкомҥа көмөлөһөөччү, онтон кэнники Хакаасыры улаханнык бөҕөргөтүспүт киһи. Ясик чилиэнэ, биир кэмҥэ Ясик председателэ эҥин буола сылдьыбыт киһи. Аны Верховнай Суукка эмиэ үлэлээбитэ. 1932 сыллаахха кинини оччолорго чекистэр ити 37 сылы били репрессияны эрдэттэн бэлэмнииллэригэр кинини онно тутан ыланнар сорун сордообуттара уонна дьиэтигэр тиийэн онно дьиэтигэр буолуо да онно тутан бараннар онно төбөтүн хайа охсубуттарыттан онтон өлбүтэ өлбүтэ диэн биир кыыһа бу аҕыйах сыллаахха диэри тыыннаах этэ Онно Аммаҕа олорбута, ол буоллаҕына случайно инньэ диэн этэн турар үһү ол. Ити туох Хаҥалас улууһун делегацията специально улуус главатын кытта онно бара сылдьыбыттара. Ол онно сырыттахтарына ол быһата тугун бэйэтин тугун долгуйуутун хайаабакка ол онно этэн кэбиспит ол. Ытамньыйан баран. Аҕам ол ыалдьан өлбөтөҕө онно ол чекистэр кырбаабыттарыттан төбөтүн хайа охсубуттарыттан онтон өлбүтэ дии. Ол. Бу киһи оччолорго дьэ ол мунньахха баар эбит уонна кини эппит эһэ олох куттанымаҥ бу дьоннортон. Кинилэри ол туох диэн кинилэр сэбиэскэй былааска дьиҥнээхтии бэлэм дьоннор. Бу дьоннор буоллар бэйэлэрин истэригэр эмиэ мунньахтаабыттар быһыылаах уонна миигиннэн маннык дэтэллэр диэн. Биһигиттэн туспа сэриитэ тэрийдинэр. Армия курдук. Биһи Пепеляевы утары иһи хайҕаллаах Кыһыл Армияҕа киллэрбэтэххит да иһин, бэйэбит кинини утары сэриилэһэргэ бэлэммит уонна хаата хэптэҕалыҥ диэн көрдөспүттэр, көрдөспүттэрэ диэн. Ону бу мин эһиэхэ тиэрдэбин диэн. Онтон өй ылан дьэ Як Нарабдот диэн аатын булларааһы Байкалаба ааттаабыт быһылаах. Ити кини Монголияҕа сылдьыбыта бу иннинэ. Онно буоллаҕына нарреп правительство эҥин, нарреп войска эҥин диэн ааттаах ол оннуктар Монголияҕа правительство эҥин сэрии ааттар оннук эбит. Ону Як Нарабдот диэн ааттыахха диэн. Якутские народно-революционные добровольческие отряды диэн кылгатан Як Нарабдот диэн. Мин 2014 сыллаахха тугу ахтыыны ахтыылары хомуйан үс улахан ахтыыттан туох хомуйбутум. Дьэ кинигэ чараас кинигэ тахсарын курдук кинэ. Бу сылдьаллар олор. Таах үс киһи ахтыыта. Ол оччолорго Як Нарабдокка сылдьыбыт дьоннор ахтыылара. Бу так Чэ, бу сылдьар. Сөп. Бу бэйэм тугум суруйум бу сылдьаллар Хаманнык курдук көрдөрдөххө хайдах диэнчэ быһата хаарты курдук маннык көрдөрүөххэ. Балары суруйбутум бу. Бу баларым буоллаҕына брошюра курдук это кинигэ буолан тахсыахтаах этилэр. Олору буоллаҕына Уйбаан Уйбанович Шамаев диэн республиканскай лицей дириэктэрэ туох диэн мин ситэ суруйбатах үлэбинэн Кыһыл Армия буолбакка үрүҥ этэрээттэрин хамандьыырдарын туһунан кыччыгый брошюра курдук сырой ситэ суруллубатах тугу ол тугунан кыра кинигэ чараас кинигэ оҥорон таһаарбыта туох диэн ол ол аатын буоллаҕына саха народнай суруйааччыта Баһылай Дьөгүөрэбис ким Дьөгүөрэп Тумарча ааттаабыта туох диэн туох кэм дьалхааннаах кэм дьорҕоот уолаттара диэн бу бэйэм суруйуум бу сылдьар бу ону буоллаҕына инньэ диэн ааттаабыта ону чараас кинигэ оҥорон таһаарбыта ол ити университет типографиятыгар онон баҕар кинигэ оҥоруохпут диэн ылан баран хас эмэ сылы быһа ытырбыта бэчээттэппэккэ хата сүтэрэн кэбиспэтэҕэ онно махтал ону буоллаҕына туохха мин кэһэ суох диэн төттөрү көрдөөн ылбытым манна хаалаах илдьэр бу Якнеров дуо диэн бу туохха баҕар эмиэ хантан эрэ эмиэ хайыам диэн бэчээттиир дьону булуом бу дьиҥинэн судургу оһоҕос аҕыйах даҕаны тугунан тахсыаҕа диэн Эптэ. Инньэ диэн ол санааммын төттөрү ылбытым. Уонна бэйэм биир үөрэнээччибэр биэрбитим. Ону бэчээттэ электроннай барыйан уонна кыахтаах буоллахына ону бэчээттиир дьоннору булаҥҥын маны таһаар сотору Пепеляевы кыайыы уонна үүрүү сүүс сыла туолаары турар онно бэлэмнээ диэн. Ол үөрэнээччим аатын ааттаабаппын. Ол гынан баран кини ону кыайбатаҕа. Аны ол тугун буоллаҕына электроннай барыйаанын да хаалларбатах. Онтуката ол бэйэтин үлэлиир тэрилтэтигэр, урукку үлэлиир тэрилтэтигэр хааллара ааспыт. Ону барытын сотторон кэбиспиттэр. Онон буолла хата сүтэрбэтэх, бу маны төттөрү биэрбитэ. Дьоно хайдах гынарбын билбэппин. Ити курдук бэйэтэ бэлэм матырыйаал. Так, ким диэн итиннэ ити сылдьыбыт дьоннор. Экспиэт этэрээти ыыппыттара. Ити кимнээх Ойуунускайдаах, Бараахаптаах, Байкаловтаах. Ол экспиэт этэрээти буоллаҕына командирынан туохха ааспыт үрүҥ бастаанньаҕа үрүҥнэр оттолоро сылдьыбыт саамай бастыҥ командир Семен Михайлович Михайлов Чымайкы уола командалаабыта. Кини биллэн турар 28 сыллаахха конференцистар өрө өтөн демонстрацияларын кэнниттэн өлөрүллүбүтэ. Онон кини тугу да суруйбатаҕа, бэйэтэ үөрэҕэ суох киһи этэ. Кини политруга Архип Павлович Протодьяконов диэн киһи 1967 сыллаахха суруйбут ахтыытын ити киин архыыптан биэрбиттэрин ону бэйэм илиибинэн устубутум. Нууччалыы уонна ол өлбөркөй баҕайы киһи сатаан дьиҥнээхтик оччолордооҕу тугу быһата майгыны билэр өйдүүр киһи эрэ өйдүүр. Ону бэйэм илиибинэн суруйбутум. Син балачча уһун ахтыы. Иккис ахтыы буоллаҕына хаамай үчүгэйдэрэ ити үс ахтыыттан. Ити Бүтэйдээхтэн төрүттээх Бааска Лукин диэн киһи баар этэ. Василий Лукин диэн. Василий Гаврильевич Лукин диэн. Ити Кузьма Гаврилович Лукин, Кузьма Гаврилович Гаврилов, Кузьма Гаврилов бииргэ төрөөбүт быраата. Бу киһи 1921 сүүрбэккэ сыллаах үрүҥ бастаанньаҕа сылдьыбыта, ол кэнниттэн амнистияламмыта, идэтинэн учуутал этэ. Ол кэнниттэн бу Пепеляев киирбитигэр Якнеровдокка киирэн бу экспед этэрээккэ Маралаахха турбут этэрээккэ разведка начальнигынан сылдьыбыта. Бу киһи 1973 сыллаахха бэртээхэй ахтыыны суруйбута нууччалыы. Онтугата Янсар кыыбыгар баарын тугун баар этэ, биир страницата суох этэ, бэйэтэ туох копиркаҕа түһэриллибит туох Ону мин эмиэ илиибинэн устан бу манна киллэрбитим. Үһүстэрэ буоллаҕына ити туохха экспед этэрээккэ тугунан Маралаахха турбут этэрээккэ взвод командирынан сылдьыбыт Григорьев ким диэн Алексей Матвеевич диэн ити Арҕаа Хаҥалас киһитэ 60 сыллар хаҥаларыгар быһыылаах. Сэбиэскэй кэмҥэ суруллубут ахтыы быһыылаах. Барыта сэбиэскэй тыынынан суруллубут оччолордооҕу. Ол ахтыы. Бу дьоннор ахтыыларын ити хайаан хомуйан баран ону обработкалаан баран уонна буоллаҕына тугу бу, бу кинигэ бу борьба за установление и упрочение советской власти в Якутии диэн бу төрдүс кинигэтиттэн онтон ылыллыбыта. Оннук материал баар этэ, элбэх манна. Бу Маралаахха турбут этэрээт онно сыһыаннаан уонна Михайловы аатын ааттаабаттар. Барыта сүүрбэччэ манна матырыйаал баар манна сүүрбэ сүүрбэччэ сиргэ ахтыллар. Ону оччолорго эдэр дьоннор биһигини үөрэппит преподавателлэрбит манна үлэлээбиттэрэ. Оччолордоочу үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбит дьоннор үчүгэйдик билбэт да буоланнар уонна бу бу маннык кинигэни партийнай да кинигэни оччолорго үчүгэйдик өйдөөбөт да буоланнар наһаа элбэх сыаналаах матырыйаалы киллэрбиттэрэ манна. Бу түмүгүнэн уонна бу Якнеров туһунан бэйэм туох ол бу Бааска Лукин суруйуутунан эмиэ бу хаһыакка улахан ыстатыйаны суруйбутум бу. Бу Михайлов олорор ити. Уонна дьэ ити туохха бу Якнеров доту 1923 сыл муустар сэттэ күнүгэр Павловскай дэриэбинэтигэр ой бэскэ демобилизациялаабыттара. Оттон Чуон этэрээтин буоллаҕына улаханнык хайҕаан оркестр доҕуһуоллаах Дьокуускайга хайаабыттара. Демобилизациялаабыттара. Оттон бу Якнеров дота оннук гыныахха баар эбит. Ону буоллаҕына тоҕор оннук гымматахтара. Арааһа оччоттон даҕаны баар эбит быһыылаах атарахсытыы бэйэ дьоннорун төһө да онно Саха сирин салалтата бүтүннүү тоҕо уһууллан тахсыбыта ол Иркутск туохха Павловскайга ол да үрдүнэн онно элбэх көрөөччүгүн наада буоллаҕа бу чиэстээхтик ону демобилизациялааһыҥҥа ол суох онно аҕыйах ол старовердар баар буолуохтара уонна суох Ол туһунан сүрдээх үчүгэй описаниены ол Бааска Лукин суруйбутун өссө ити сайыннаран туран бэйэм онно суруйбутум. Якнеров дот Саха армията диэн ааттаан. Сөп. Дьэ, бу туох Мыралаахха ыытыллыбыт экиспиэд этэрээт буоллаҕына хаһан барбытай диэн этэр буоллахха, 1920 кыһыл туохха ахсынньы 27 күнүгэр ол аата бу соторутааҕыта бүгүн хас сыһыланы 29 күн иллэрээ күн 100 сыла туолбута Первый всеякутский съезд диэн аһыллыбыта. Ол аата Саха АССР бу сэттэ уонча сыл устата хайдах олоруохтаах ол тугун быһыытын-майгытын дьэ быһата олоҕун-дьаһаҕын структуратын онно хайаабыттара акылаатын онно түһэрбиттэрэ 102 депутат онно сылдьыбыта бу кинигэҕэ баар ол туһунан ол матырыйаал сөп уонна буолла сүрдээх үчүгэйдик кимнээх онно делегатынан сылдьыбыттара ити туохха комментарийга баар Сөп. Дьэ ол съезд аһыллар күнүгэр Семен Михайлович Михайлов Чыамайыкы уолун ол 70 киһилээх бастакы хүрүгэ 70 киһини ыыппыттара. Ол үс ручной пулеметтаах туох Льюис уонна ол иһигэр Шоша аҕыйах. Уонна барыта тирэхиниэйкэ хаалаах. Аны уон сыарҕалаах акка ол туохтарын, астарын-үөллэрин, таҥастарын-хаптарын, ботуруоннарын онно тиэммит, ол пулеметтэрин тиэммит барыта сүрдэ үчүгэй туохтаах ат миҥэлээх, сылаас таҥастаах, хаптаах ол этэрээти улаханнык алҕаан, миитиннээн туран ол туохха Маралаахха составаннан турарыгар атаарбыттара. Бу этэрээт маршрута буолла хайдах этэй диэн этэр буоллахха туохха тахсыбыттара Павловскайга туораабыттара ол тахсаннар туохха Аны онтон Ороссолуодаҕа тиийбиттэрэ, Ороссолуодаттан салгыы ити курдук айаннааннар туохха тиийбиттэрэ, Амма Холободуотугар тиийбиттэрэ. Оччолордооҕу чэ тугунан, чэ эмиэ оннук быһа суол баар эбит быһылаах. Ол курдук гинэннэр кинилэр Амма Холободуотугар тиийэн биир-икки күн тохтоон баран, өссө эбии указание эҥин ылан баран, уонна Дьокуускайтан Байкаловтан эмиэ задание сурук иҥин тиэрдэн бараннар туохха Маралаахха тиийбиттэрэ. Уонна тиийэннэр ол Маралаах диэн сиргэ ити туох саха биллиилээх интеллигенэ үрдүк үөрэхтээх историк кэлин, кэлин репрессияҕа өлбүт уонна кини балта Хахаастыр үтүөлээх бырааһа буолбут ким Вера Захар Андреевич Яковлев. Вера Андреевна Яковлева төрөөбүт түөлбэлэрэ, көмүс ньээкки уйалара, олор кинилэр уһаайбалара, ону кинилэр бөҕөргөтүнэн ол Михайловтаах застава оҥостубуттара. Пепеляев суолун бүөлээн олорор наадатыгар. Онтон чугас туох диэн Өнньүөс диэн баар. Ити билигин өнньүөһүнэн эрэ биллэр. Ити сир буоллаҕына оччолорго Амма Наахара нэһилиэгэ, нэһилиэгэ диэҥҥэ киирэр этэ. Аны буоллаҕына туох билигин Маралаах диэн суох. Мин бэккэ үчүгэйдик бодоруспут дьэ сорохторун заочно да буоллар сүрдээх үчүгэй үс историк краевед туохта атастардаах этим. Олортон билигин Михаил Васильевич ким Алексеев эрэ хаалла ити Амма дьонун этэбит. Уонна Семен Иванович ким Селевцов диэн Амма хаһыатын редактора баар этэ. Ол өлөөхтөөбүтэ. Аны буоллаҕына дьиҥнээх краевед олох оччолордооҕу курдук дьиҥнээх саха интеллигенэ ким Алексей Алексеевич Артемьев диэн баар этэ. Ол киһини кытта мин көрсүбэтэҕим, телефонунан эрэ кэпсэтэр этибит, сүрдээх үчүгэйдик. Ол киһим буоллаҕына олохтон баран хаалбыт, бу аҕыйах ыллаата. Ону истэн соһуйбутум. Бу киһиттэн элбэх информацияны ылбытым. Элбэҕи кэпсээбитэ кини. Ким даҕаны Михаил Баһылаевич даҕаны, Сэмэн Уйбанович даҕаны. Ити Аммалар Хаамай бастыҥ историк краеведтэр этим. Мин итилэртэн ураты Амматтан үчүгэй историк краеведы билбэппин. Баар буолуохтара оттон. Оттон биллэр туохтар буоллаҕына оттон официальный историк буоллаҕына Владимир Ильич Пестерев баар, ону мэлдьэспэппин. Сүрдээх күүскэ үлэлээбит киһи. Ол гынан баран кини биһи курдук быһаччы манна кэпсээбэт киһи, кини барыта тугунан араамка иһинэн дьайар киһи, араамка иһинэн суруйар. Ол да буоллар сүрдээх элбэх үчүгэй сыаналаах кинигэлэри суруйталаата. Ити сүүрбэһис сыллардааҕы ити Саха сиригэр буолбут ити сэриилэр эҥиннэр тустарынан Амга Вихре гражданскай диэн чараас соҕус ити братскай могила тугун обелиһин ойуута ойуулаах кинигэлээх. Онно Артемьев устуруоттун суруйсуута олох натурально баар. Ону кытта буоллаҕына ол устуруот этэрээтэ кэлэн истэҕинэ ол Пепелевичтар ультиматум ыытан парламентеры ыыталларыгар онно кистэлэҥинэн ол сурук биэрбит киһи аата кытта баар, ол эмиэ ахтыллар. Онон ити Амга Вихре гражданскай диэн сүрдээх сыаналаах кинигэ. Уонна буоллаҕына 1917 сылтан 30 сылга диэри Саха сиригэр буолбут байыаннай туохтар ыстолкновениелар тустарынан халыҥ эмиэ бу кинигэтэ кинигэ хаҕа дуу хайдах дуу эмиэ кинигэлээх пиэстэрэ ол кинигэтэ эмиэ сүрдээх сыаналаах кинигэ элбэх хаартыскалардаах элбэх докумуоннардаах историк краеведтар ити икки кинигэлэри сүрдээх сыаналаах кинигэлэри ити эһиги туһаныаххытын сөп. Бу саха норуотун дьылҕата быһаарыллар кэмнэригэр туох-туох буолбутун бу Пестрев Владимир Ильич ити бэлэмнээбит кинигэлэриттэн ылыаххытын сөп. Ол гынан баран кини сорох түгэннэрэ кини ону дириҥник ырыппат. Уонна мин саамай сөбүлээбэтим диэн ити Ньукуолускайдааҕы били кыргыыны кини туох диэн кыра масштабтаах курдук этэр. Онно 60 эрэ киһи өлбүтэ диэн. Эбэтэр элбээбитэ 105 сили. Онтуката буоллаҕына оччолордооҕу кыһыл байаначальниктар Байкалов даҕаны, Ыструот даҕаны, Курашов даҕаны түөрт сүүстэн алта сүүсчэкэҕэ диэри киһи онно өлбүтэ диэн этэллэр. Оттон үгүс дьоннор билэр дьоннор, ол эргин оччолорго сылдьыбыт дьоннор бэйэлэрин ыччаттарыгар даҕаны, эдэр дьоҥҥо даҕаны кэпсээбиттэрэ эмиэ оннук. Ону буолла Владимир Ильич оттон биллэн турар ону өйдүүбүн. Үгүстэр да өйдүүллэрэ буолуо официальнай политиканы кини эмиэ тутуһуон наада, оннук диир. Оттон биһи эмиэ официальнай политиканы тутуспат дьон буолбатахпыт. Ол гынан баран биһиги тутулуга суох историк краеведтарбыт. Тоҕо диэтэххэ, биһи бары баары баарынан сыаналаан баран кыһыл көмүс ортотун тутуһаатыыр дьоммут. Биир өттүн кэлтэйдии киэргэтэн, иккис өттүн кэлтэйдии намтатан оннук барыыны биһи сөбүлээбэппит. Оннук эрэ биһи курдук оннук дьайар буоллаххара дьиҥнээх история баар буолар. Ону буоллаҕына итиһи эһиги бу истээччилэр ону таба өйдүөххүтүн баҕарабын уонна көрдөһөбүн.